Cultural show puan, nam puan lahna kon nei ding ua. A masa in puan tente kon lak ding ua, huai zoh chiangin model kilawm taktakte tungtawnin modernize nam puan. Paite mite'n gihna taklatna dia puan chi tuamtuam neite uh lak ah hiai Paite puan dum a ten toh, a sil toh, pal toh leh mawngmawh ningtai lianpa a ding zat uh ahi a. Nuammi mi thupi deuh ni dia ten leh pal ahi. A bikin siamsinna lam ah zang deuh a, siamsin puan nei kichi hi. Lianbuang thuam, Ningkiat leng kichi a, Zangtalam chiang khawngin nidang laiin i zang ta hi. Centenary, Pathian thu i gam uah hong lui tung a kipan a, kum 100 chinna taklatna i bawl khiak hi. Mala, hiai puan a tangpi lamna hun a numeite'n ken ahi, lawmni hun a zat tangpi ahi. Galhang, nidang lai a thangsuah puan a kipan a hong kibawl ahi. Galhang, mi hangsate salsuah etsakna ahi. Khephiau, a vom leh ngou tuak a zat khephiau i chih pen sihna lusunna a kizang a, lusunpihna taklatna leng ahi. Ngoute khelh, puan rong vom leh ngou tuak a kichei, nalh mahmah, hiai ahihleh nopni ni thupi nite a zat ahi. Aksi puan, hiai aksi puan ahihleh kipahni ni thupi nite a kizang ahi. Puan laisan, nidang laiin mi nei, mi hausa, mi thupite'n a neih uh puan thupi mahmah, puan laisan i chi ahi. model te uh hon cheisak, makeup and designing te, Cindy Khuptong, Judy Hangkhal leh Ngai Neihsiam. Leh narrator Esther Vualngam. SSPP Lamphel Unit in hon present thei uh hiai teng ahi. Kipak. Election sai ngailou ding ahi a, himahleh second session a vote taking, election result and vote taking pen Election Commission, SSPP General Headquarters te'n hon saisak ding uh ahi. Huai toh kiton in a amaute mun gamlapi, gamlapi a hong kipan ahihman un a, mellakna i neih nuam ziakin amaute a tunna mun uah hon dinsak dingin i ngen ahi. Khut beng zuazua ding, amaute kha tuni 2nd October ahi a, Gandhi Jayanti chutti ahi a, himahleh inn lam ah leng program tuamtuam poimoh tampi nei ding ahi ngei, nei ahi maithei uh, a nei leng a nei kha mawk kei ding ua. Himahleh hiai a SSPP Imphal Block Conference zang ding a hun manpha takte zang dia, zang ding leh a hon huam ziak un a amau tungah kipahthu gen a, a kipahhuai hon na tutsak nawn ta uhen la. Tun a talent show chih ahihna, talent show ding, SSPP Imphal Block te apat kuamah omlou tel maw? Omlou ahi a, hiai pen kha a poi a, himahleh huai sang a poimoh zaw leng om ahihman in a, huai pen i sapna i nei ding ua, ka lawmte'n hon sapsak ding in chi'n ka hon ngen ahi. Hi a zahtakhuai Doctor R Sanga ka sam dia, aman Siamsin Pawlpi toh kisai puanlap a neih leh leh a hun hon la ngal leh ka request ahi. Chief guest ana pai ta mahleh, Pu T Mang Vaiphei, amah i zahtak mai pia. Guest of honor mi nih, Pu V Tualthang, Pi Rovi, Kullai Guite. Leh Imphal Block Siamsin Pawlpi President, V Ginkenpau, General Headquarters a kipat a hong kuante leh advisor zahtakhuai taktakte leh mipi hong paikhawm hekte tengteng na vek ua tungah kipahthu kon gen ei, kon chi dia leh. Hun piak a omna pen program a tamzaw in i muh ka gingta, den lam in a hawm ua. The Third World Zomi Convention. Zomi Council lam a heutute'n a Delhi a Zomi Nam Ni tukum February a, February kha tarik 19, huai ni in a conclave JNU ah a kinei a, seminar pian in a, resource person khat in kei leng ka va pang a, huai a kigenkhawmna ah Zomi Convention nei leh tukum chih kithukimna khat a kibawl a. April ni 23 in a Zomi Council Assembly ah resolution number giatna a kila in a, SYO New Lamka Zomi Convention nei ding. Huchi taleh a khatveina maw, a nihveina, thumveina chih houlimna kineihna a kikan sui a. 1988 in a Champhai ah First World Zomi Convention, ZNC, Zomi National Congress leh People's Conference, PC, Mizoram a te toh kigawm in a kinei a. A nihveina pen Vanapa Hall, Aizawl ah 1991 in a om nawn a. Huchi leh tua pen a thumveina hi thei di ve, chi'n a Third World Zomi Convention chih min phuah in a, October ni 25, 26, 27 kha nawn mai di ta a. Huai a heutute'n a, deihsakna i chi di a bang hia, hon pian a convener din a hon guang ua. Convener a hon guanna uh toh kiton in a tuni a hiai Siamsin Pawlpi a 54 veina Imphal Block in conference a neihna ah leh prize award distribution i neihna hun uh advantage a hon la in a, hun pia kawm toh kiton in a, i hall a kilut ding a, huai zoh chiah seminar in a zom ding a. Hiai seminar ah kha Issues, Challenges and Opportunities of the Zomi chih a theme pi a. Topic tuamtuam, resource persons, Professor Edward Rodrigues, Professor C. Thanzatuan, Doctor David Vumdalianzo, Doctor Lamthanpiang, Doctor Bianca Mangkhanching, Doctor Vumsontan Luaya, UK a, London a, tukum in a PhD a ngah thak a, Doctor J. Dongyal, H. Thanzamuan, RBI a officer, general manager, no? General manager ta. Mi kum a class 8 ka zil lai ka class fellow hi. ML John Carlin. Panelist leh moderator ding in a, a min kon sim khe leh la ding a, hiai leh scholar leh ka koih a. Huan a plenary speech nei ding in a, mi li a kitel dia, S. Thangkhanlin Ngaihte, ZNC General Secretary Founder. Pu Sailian Sailo, IAS retire. Tripura Maya, Fama. Pu Nathan Bawngzo, Chittagong Hill Tract. A Maya, i ngaih poimoh mahmah ding ka deih a. A ziak chu it's a part of education. Phet lou a pilna om ahi. Misiamte'n a research a bawl ua kipan a, paper hon present a, huai a hon lui khiak uh, panelist te leh plenary speaker te'n a huai gen uh, a mipi lam a kipat in a group discussion hun leng a kibawl ding a, 25 sun nunglam leh 26 ni leng a kinei ding. Nitak chiang a function, meeting bang hiam omlou ding. Beauty contest chih pawl leh om vet lou ding. Nitak chiang a ki hiam chih leh, 25 leh 26 nitak in a, Reverend tuamtuam, foreign a om in a, India om ta leh a kichial mi 10 in a, hong hi thei chi ua. Huaite'n a, a theme ding in a, Be a Blessed Nation. A kitel a. Genesis bung 12 chang 1 apan chang 6 kikal. Yes. Huai thugentute in a, nitak chiang in a, simultaneous a, mun tuamtuam mun 10 a nei. Denomination tuamtuam a biakin a lian deuhte leh community hall kidawk a, fel ta. Phalna pe chiang a kipahhuai mahmah. Huai a, thugen kipe ding a, a host a, huai ding a ding leh, huai ding a, huai ding a ding a. Amau host a, huai ding a, huai ding a, huai ding a, thugen ding kipiak a. Huai a, topic kibang, Be a Blessed Nation chih thupi a sang. People's representative lam a, mi poimohte kha tel kha zenzen a hong om leh amau lunglutna hong tel di. Kichial thoh lou di. Hiai ni in a, i mi masa, gam leh nam a dia ana phamsa, Pu Tuikhopum Baite, Pu Laldera, huan a, a dang, Pu Chengzapar Doungel, Pu T. Gogin, Zomi in search of identity, ana gelh la bu bang a, Zomi in a tuni in a, i pom chiat thei ta a, huai a, ana mala, ei ziak. Amaute leh midang gelhna, tribute to the departed leaders, chihna sawlna kinei dia. Mass prayer for the nation, for the Zo nation, om dia, artist, Zoro, Bawngkawn Pastor Bial Zaipawl, chihte pawl in a, hiai in a, Hallelujah chorus, a group in a sa nawn di ua. Huan la pawl sa dia chial a omte, nitak in a i gen thugenna hun a, a kihawm ding a, thugentute a kithuahpihna, la pawl leng a sa zel ding, chi, a vai sai te la, a kigelh dan. Ahi a, huai pa. Mina, hiai program gel a om pen hi, mimal chiat in ngai poimoh in a, pan la leng chih kha, i kha sawtna. Thank you, General Congress Convention. Chiat lawm na nei ding a invitation hon pia Pu R Sanga tungtawn a kipahthu i gen a. Tuna a ban a special number lia hoih ching a pat ngaihkhiakna i nei ding ua. Thupuan ka hon nei zual ding. Paite puandum ngawng awh, pasalte ngawng awh hiai ah a sumang kha zenzen i om ua leh lak theih ding ahi. Zogam Nuam chih lam. Tuin, President SSPP Imphal Block, amah hun i pia hi. Award toh kisai neuchik sunzom leh uthuai sa a, hiai award kichi hi term sunga siamsinte lohchinna tungtawn a pawlpi min hoihsaktute kiang a piak ding ahi deuh a, tua kon sai dingte kha. Hiai dingin a memento lam ana sai dingte fel takin ana om ta ding un ka gingta a. Huai mah deuh in a neuchik ka hon gen ding a. I program uh hi, i item uh hi, election pen uncontest a om hilou hileh i program uh kihun chitchet ding ahi a. Huaiziak a kha time zangte'n kha na zatte uh kha zang khial hetlou na hi, tong gen lua hi di chih leh om tuan lou ahi. Zang dik veve na hi, hih khial lou na hi chih kha kon gen a. Election hun leh talent show nuam om kha leh chih i koih teng hi. Huai teng kha tua hun awl a la tou hi a, hiai pen second session a dia ka koih hi mahleh tua hon zang ding ahi. Tuin a, tukum 2013 sunga block toh kisai a fund muhna dinga hon na panpih, a poimoh leh cashier te tan a hon na taipih, a poimoh leh superior te kia hon va lutpih a, hon genpih, tel tuam bik mi nih om ua. A dangte tengteng in thukna in a na hon na panpih ua. A dangte tengteng in na kam un a non kipahpih thu non gen ua. A dangte tengteng in a bangchi chi hiam in non na hasuan ua. Kuamah hon gensiatna omlou ziak un a na tunga Pathian min kipahthu kon gen ua. Hileh leng i vek sisip a kipe zoulou ding in a hi. A bik zaw deuh a tallang ka hon tel khia ua. Tu term sunga fund muhna dinga hon na panpih, a lomlom a sum hon na guan lut tu i chi ding a, amaute mi nih tel khia, amau ahihleh khatna Pi Nemzarual, Program Executive, Doordarshan Kendra, Imphal. Den in leng amah thuneihna nuai ah chial a om bang un, DDK te'n hong cover ua, tuni taklam news ahi. En en kha kei lele, ana en kha di om dia hi, chi kha kon gen dia, kipahhuai mahmah. Huan a Pi Zamthian Niangthawmte, Manipur Finance Service nuai a sem ahi a, a title chi hiam a, a hihna ahi a. Secretariat khong i hoh leh hong pai un chi'n a hon ban kaih phial, hon ban kaih lou deuh. Hon ban kaih phial in a, phur tak in hon delh pia. Sir, hiai fund i piak kei leh hi theilou ahi, chi khop a hon panpihte ahih ziak ua kha, a min uh lou tuam sia memento pe nuam hi a, a om uh ka lamen a, hong kisa lawk ding in a lungsim uh prepare a na om din ka gen a. Huan a tukum a hon pahtawi mahmah, i mi i sate pahtawi mahmah, i block sung in hoih, PhD ngah thak liklek vuah del lou om a, Indian Economic Service a leng i mu i om a. Huan a M.Phil foreign a kipan a, Imphal block a ding bang chu a masapen, Paite kampau a di hi hial kei lele chih theih ding in a khat i nei a, hiaite leng, amau chet a om kei leh a sang mite hi ana kiging khawl ding in ka hon theisak ahi. Huai ban in a block sung a, block a sem kawmkawm a sepna ana mu khia. A block a sep ma deuh a pat a exam ana pe khin hi leleng, block i term sung a executive a kila a, huchia na sem kha hiam member a kila sem khate lak a leng, lohchinna a tawm pen a gen in mi thum om a. Huchilou sepna neisa leh bangzah hiam om a, a neisate hi kipe lou in a, i term sung a neite kipia hi. Amaute ahihleh Vungbiakmawi Paite, daughter of K. Tuankhozam, Games Village, CBI a clerical na sem in a om lel a, 2011 in ana join ahi. Dosuanthang Guite, son of G. Ginzalian, Lamphel, aman a Central Bank of India a PO ana mu ahi, tukum in a. Huchibang mah in a B. Thangkhan Ngaihte, son of Pu Stephen B. Nangchin, Paite Veng in leng, CBI, Central Bank of India nuai a tukum in a PO ana mu ahi. Tu in a, a pe khe ding in a, hiai hi non na laksak ding dan uh ahihleh, block in kipahthu i genna uh amaute tung ahi chi'n a non na laksak ding ua, guest of honour tegel a om lai ziak kipahhuai ka sa a. A masa tegel hi, Pu V. Tualthang in hon piak khet sak henla, ladies first hi lele, ladies last in a, Pi Roi in a, a second thum teng kha hon lak khet sak dia, Pu V. Tualthang pai henla, i sam masak Pi Nemzarual, amah hi hong pai tou leh. A nihna ding in a Pi Zamthianliang a hong kizuih zom thei uleh kipahhuai mahmah ding. I sim di, Siamsin Pawlpi Imphal Block, Block Special Award. Nu Nemzarual, wife of Doctor K.P. Guite, Program Executive, DDK, Imphal in pawlpi a itna ziak a sum leh pai zopna a, a poimoh bang a gim leh tawl khawksa lou a, amah hihtheihna tan a hon mageh gige ziakin, hiai Block Special Award tuni October ni 2, 2013 a 54 Siamsin Pawlpi Imphal Block Annual Conference and Award Distribution cum Presidential Election 2013 kichi YPA Hall, Imphal a neihna hun ah piakkhiat ahi. Sinin, semin, zunin, signed by V. Ginkhenpau, President, signed by H. Ginbiakmang, Secretary. A ban a, Pi. Siamsin Pawlpi khang semsem hen la, ma sawn zel hen. Okay, Pi Nemzarual, tu in a Pi Zamthianliang. Amah taksa om thei leh kipak a, om thei kei leh leng a lemtang khat peuh amah om hi'n ka thei. Hong pai henla, hong la leh. Chi hi. A ban a PhD a Pu Doctor S. Lianzathang Ngaihte, tulai hileh Tengnung Vuainung a PhD ngah chi ahi a. In service a om nung a ngah, hiai hi phathuai mahmah hi. Pu Doctor S. Lianzathang Ngaihte. Photo kap din hong kipost zel le uh. IAS nuthak Pausianmuang Tunglut, Lamphel, amah om theilou chi hon hilh ua, a la thei penpen in hong la leh chi. Chi ni kingen ahi. A ban a ding, Henry Langmuanlal Ngaihte a ding, ana kisa khol le uh. A ban ah Henry Ngaihte ahihleh Delhi a om lel in ka thei a, a sungkuante la thei thei in hong la leu, amah a om leh leng hong tun man leh leh poi lou. Pu Stephen B Nangchin leh sungkuante a om om khat peuh pai leu. A kipahhuai mahmah e, guest of honour in i gen khol sang a bangin a, hiai tan hon len ding a, tuin a guest of honour dang khat, a zahtakhuai Pi Robi i sam di. Tuin a nungak Vungbiakmawi Paite, huan a Dosawnthang Guite a dite leh na kisakhol un la, chain a pai ziahziah dingin a i kingen ahi. Huan a B Thangkhanmung Ngaihte a leng khat om nawn ding ahi chih i kizakhawlsak ahi. Tuin a a masapen in a Vungbiakmawi Paite, a sungkuante la thei om leh, amah om leh leh poi lou. Block te'n ka suan mahmah uh, tu kha sunga koppih nei ta ding. Ka khakna kawm uh leh hong hi phial di hi. Ban ah Dosawnthang Guite, amah sepna lam toh kisai in om kei a, a sungkuante. Huan a B Thangkhanmung Ngaihte a te leng a next a dingin a na kisakhol leu. Dosawnthang Guite. Pu Stephen B Nangchin in a, a tapa B Thangkhanmung Ngaihte a ding hong laksak leh. Hiai a, Pu Stephen B Nangchin ahihleh, Imphal Block in a 2011-13 sunga ding a block inntek i chi hiam office a kizang ahih ziakin a, amah hi pahtawina dang khat a kizom a kipe ut ahi a, tua a lak zoh chiangin hon na ngak lai leh i chi ahi. Khatvei thu in a hon la khawm leh leh, ha. A khat pen Pi Robi in hon sim khe leh hoih di ka chi, hiai block bang khat a pen maw, office toh kisai a pen. Block Special Award, Pu Stephen B Nangchin, Paite Veng, Imphal in pawlpi a itna ziak a, a inn nuam tak kum 2011 leh 13 sung kiphal taka block office dinga hon zatsak manin, hiai Block Special Award tuni October ni 2, 2013 a, 54th Siamsin Pawlpi Imphal Block Annual Conference and Awards Distribution cum Presidential Election 2013 kichi YPA Hall Imphal a neihna hun ah piakkhiat ahi. Sinin semin zunin. A sign te Ginbiakmang, H Ginbiakmang Secretary, V Ginkhenpau President. Pi Robi tungah kipahthu i gen a, na tutsak nawn ding a. Memento hi i gelh chiangin, hihkhelh a om nuam mahmah a. His, her chihna ding un lel a leh kigelh khelh theih ahi a. A om zenzen leh hon hilh leu chin, khen kik kilin lou ahi chih kha ka hon theisak ahi. Ka kipak e.